Gedé kemakuh Ucap balang tamang. Mungguing carita sané pacang aturang titiang, nénten ja sios mamurda saking geguritan Pan Balang Tamang. Katur maring Ida Dané. Ri tepengan galah wengi sané mangkin pamekas titiang iriki ngaturang praramén, ngaturang gita santi, nyanggra minakadi yadnya, déwa yadnya ring rahina sané béjang. Antuk sekar alit katur. Carita Pan Balang Tamak puniki jagi aturang titiang nganggén sekar, sekar alit kabaosan. Suksman crita becik pisan. Minggihan suksma crita Pan Balang Tamak puniki dating becik pisan, yéning becik ban Ida Dané titiang makasami miarsayang indik daging caritané punika. Anggén suluh jeroning manah. Inggihan tetujon caritané puniki katur maring Ida Dané sinareng sami, mangda wénten pinaka anggén geguat, anggén sesunduh, minakadi iraga maparilaksana iriki ring padésa pakraman. Nah. Titiang jatma lintang juga. Kuanten awegan titiang mantuk maring pamiarsa para pangrenga sinareng sami. Dating kaliwat meluk titiangé puniki ngaturang ring sajeroning carita buat katambetan titiang punika banget titiang nunas geng rena sinampura. Janten akéh atur iwang titiang nunas. Indik kawéntenan katambetan titiang sané kalintang mabuat pisan. Akéh taler atur titiang sané pacang nénten manut, nanika té mawinan singsal atur-atur titiang banget titiang nunas pinuntun maring para pangrenga sinareng sami. Tuntunan Sang Waged Aji. Napi malih sané sampun ring Ida Dané sané waged durmaning ririh, maring sastra-sastra aji, nawegang pisan titiang, ledang minakadi nuntun titiang i sekaa santi sane mangkin puniki ngaturang ayah. Yan ten manut ampurayang. Sakadi atur titiang sane wau. Yening wenten minakadi atur titiang sane ten bengah maring arsa, nunas pangampura pisan titiang maring Ida Dane sinareng sami. Kacerita Pan Balang Tamak. Inggih, sane mangkin jagi pacang lanturang titiang ripunang carita, daweg riin wenten jadma sane mawasta Pan Balang Tamak. Jadma ririh lintang mripik. Inggihan Pan Balang Tamak puniki sampun kasub terkenal ring jagat ririh dueg pisan. Sakewanten ipun mripik parilaksananipun taler mripik kabaosan. Nah. Solah bria siukrama. Yening minakadi wenten wicara maring desa pakraman, krama sami sampun mabriuk siu setuju sapunapi inggihan Pan Balang Tamak puniki ngawi-ngawi ipun daweg ipun kawah. Sering gati katung kasih. Nggih. Pan Balang Tamak puniki sering pisan nungkasin inggihan kaputusan krama banjar maring paruman, nah, punika kawentenan Ki Pan Balang Tamak. Jangan krama sami Santukan bikasipun sering pisan sakadi sapunika, nika té mawinan krama banjaran punika sami jengah. Durmaning dukita pisan tekening Pan Balang Tamak. Krama ngéka naya saru. Ya, sané mangkin santukan jengah puniki kulawarga. Krama banjarané, nah nika té mawinan wénten minakadi silih sinunggil. Pacang ngéka naya maring Pan Balang Tamak. Kasinoman mapangarah. Nah, salanturnyané caritayang titiang. Rauh mangkin kasinoman, mapawarah-warah maring Pan Balang Tamak, sapunapi inggihan baos ipuné tawang punika, wah. Maboros né buin manis. Yé jero Pan Balang Tamak, sakadi pawarah-warah mangkin iriki ring banjaran, nah titiang polih tugas mapawarah-warah. Ring dina buin mani, sami parakrama pacang lakar luas maboros. Alas tuju nuju galah. Tuwun siang. Nang bagusan nyén jero-jero mirengang, santukan puniki resmi pawarah-warah saking kasinoman, sami para kulawarga pacang maboros ka tengah alas. Nah, galah dipun nuju siap mara tuwun, tusing dadi telah. Yén telah, kena denda, kena dosa, nyén jero Balang Tamak. Semeng durung endag surya. Nah, ngiring mangkin caritayang ring rahina bénjangé punika, durung minakadi endag surya irika, sané mangkin sampun sami kulawarga pada mapunduh. Kramane sampun margi. Nah, niki sampun semeng pisan inggihan para krama banjar. Sami sampun mabriuk lunga maboros ka tengahing alas. Mara sing lutang lan kidang. Ing krama banjar dawege punika maring alas caritayang titiang. Wénten morosin sakadi lutung, bojog, taler wénten sané morosin kidang. Nah, sami sampun punika ngambil gawé masing-masing pacang maboros. Tan karasa sampun tengai. Dawege punika krama krama banjar sami, santukan puniki klangen pisan maboros. Sangkaning sampun telenging wana irika, alas madurgama pisan, nyantos tengai nénten karasa antuk sami kulawargané. Wau balang tamak prapti. Ri sasampuné tengai, wau pisan puniki balang tamak, kaget mara teka. Irika ring genah krama banjar mabos. Kramané kedék makuuk. Wau ngaksi pan balang tamak tengai mara teka, raris sami para ula banjaran sami pada mabiuk kedék ngaksi sapangrauh balang tamak.